Est-ce que vous Munda mua ditunga dia Kongu wa mungalata budi pa ndimi ya bena ntanda si budi anu bua shintulukilu wa diyi dikulu dia ditunga dia Kongu wa mungalata ditunga dietu edi etshi. Bena tshididi bamana kutua mu kaleji bamana kutua mu nsambu tshilumbu si ntshiatshi tshitua ntanga tshibua mu kamponyaka ka bena mudimu ba Nzambi ba mu ditunga dietu edi bavula mbabu babakula anu abuina bualu ebu. Udi mushula muina bualu ebu nganyi? Pasteur Moise Mbiye si muimanyinyi wa tshitendelelu tshetshenaka tshia Cite Bethel ARN si nkokanaka ku luseka lua Tshinsansa mpuila mambu wa ditunga dia Kongu wa mungalata. Nyawawu mukuma pende nyindu wa bujitu pa ba pasta baba badi badikunguija bakula nu mianda ya tshididi badi anu bobeni wo bele koka tshisangilu bualu bua tshididi bobo kumata mu tshialu. Ndi wamba ni bantu ba nunguemu si badi mu kamponi ka bantu badi ni nsudi eshi camp de lepre bu mudi bitampakana mu lutandala nanguamu. Tatu Moise Mbiya udi wamba ni bantu ba nanguamu diba didi basangila tshiabu tshidi anu kunua maluvu ni kuakula mianda idi anu ya tshididi ina bualu budi anyi wo tshishintulula diyi dikulu dia ditunga dietu kabiyi nansha mu mu kutshimuna eshi mu kuweta tubieta mu bamuena ntanda to bobo adi bakunguile tshiabu tshidi anu kunua mala ni kuakula tshilumbu tshia kushintulula diyi dikulu dia ditunga dietu ashisha muaku dibenesha kautshiena nansha mukana muabu nansha au muvu muambila tatu Moise Mbiyi. Kadi bena kamponi ka bena nsudi bina kadi bamba simbabu abo bakulabu kimbashala bauwa to. Wa kumpala ngani singeveke Pascal Mukuna udi wamba ni mbingemeshe bikola bua kumvua Moise Mbiye wamba batatuenda ba mu nyuma nyi to mbena nsudi ba mu kamponi ka, ka bena nsudi bualu bua bobu babatwa mpanda ku nshintulukilu wa ditunga dia Kongu wa mungalata. Nya udi wamba nyi Moise Mbiye lomba bakulumpa beba lusa udi mwenje bua kubalomba lusa bualu bua wewa udi mulona matuku abidi a nyime muina muvua mukumona wewa bu muananyi ambidi Evêque Pascal Mukuna mwamba dituku dia lelu bitwa kudi Pastor Mpoyi yes nyao he udi wamba si, udi wamba ni kache ku tshifukilu Nzambi wewewewewe Nzambi wewe uvua nulombola matunga bwena kwamba ni anu anu ditunga kidi dilombola eglise mu budimi bwabonaka bwa Yaden Nzambi uvu mfumu ni diabulu yekivu ngandamana wa yombo bantu bavu Nzambi mufuka bavu ni bukokeshi bwa kwenda kuya dia momo dia momo kimonyi bulombodi bukavu bubanga ntanta ni bantu ba Nzambi fuka badi ni bukokeshi bwa bokwakula bujiyi amalu adi atangila mianda ya ditunga ni muntu nansha umwele kimukandikibwa bwa yeye kwela bwalu mu ditunga to ni ye mwina lwamba ni ye mwina Moise Mbiye tutwamba ni tetu tudi bena nsudi ababa chetu tetu tujanu cha kunwa mala ni kubenga kubenesha bamwena ntanda yeyewu momonyi mutudisha mwana bana babenda mafu wanyi mafu adi wenu tudisha kimwamanyanyi kimudi Pastor Mpoyi Mpoyi wamba nangwa sitatu Mpoyi kode chilumbo tijanu chitunguluka mandamuna achena nukoko adi enda tunguluka tetu ni tuenza no mushindu wani tunwambila nabi bamwena ntanda mema sindi Erika Mutombo Chibanda twasikejelayo bwa kulonda mirwa Grand Kasai abanyana na yungumwe ya buloba bujima bietu bionso bibitakana ni tukala tunwambila mu mwakulu wa kudibele esiki mwakulu wani chiluba cha bangambwa.